Bɣiɣ ad m-d-iniɣ lmeɛna-s, ma yella kra n tesfifin i d-theggaḍ. Ih, tisfifin sɛiɣ, yerna tkessu jida. Tkessu jida, tkessu yemma, nesɛa tisfifin, yeɛni deg uxxam ad d-tafeḍ tisfifin. Ma mačči d tisfifin-agi n tqendurt. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ ma yella kra, yeɛni teskelseḍ iḍebsiyen. Ma yella tesɛiḍ iḍebsiyen. Iḍebsiyen, llan iḍebsiyen, tiḍebsiyin, les tasses, les sous-tasses. Ẓan akken ad k-d-iniɣ, d tichanteuse yesɛan service complet. Ah, mačči f service. Sɛiɣ ibifi yeṭṭef akk aṣalu. Ah, mačči d iḍebsiyen n service. Aqesdeɣ-am-id ma yella tesɛiḍ iḍebsiyen-agi n leɣna, les CD. Tikasiḍin. Tikasiḍin. Tigni tikasiḍin seg ṣṣbeḥ. Bien sûr, sɛiɣ tikasiḍin. Mi d-teffeɣ tkasiḍt, ad tt-id-aɣeɣ. Mi teffeɣ tkasiḍt, ad ruḥeɣ ad tt-id-aɣeɣ. Tikasiḍin-inem kemmini. Bien sûr, ayen akken, yeɛni, ini-k a sidi, am nwi tt-id-uɣeɣ.